Сийлахь волчу АллахӀ Дала Жабраил гергара нах тӀекхиа бойла-кх цунна. ТӀекхиа бойла сийлахь волчу АллахӀ Дала, могуш-маьрша а волуш, юхаверзавойла иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала царна дагахь доцчу агӀора дикане дӀадерзадойла-кх иза. АллахӀа массо а хӀуманна ницкъ кхочуш ву вайна ма хаарий. Дог ма дилла, доха а ма доха, собаре а хила. АллахӀ Дала хӀуъа, муха иза доьрзахь а, АллахӀ Дала шуна дикане лиъний хаа деза-кх шуна. ТӀаккха и хьал девзинчунна, и хезинчунна цуьнга эр дара ас, ледар ма хилалахь, накъост хилалахь, гӀоьнча а хилалахь. Тахана гӀоьнча оьшу, накъосте оьшу, адам оьшуш хьал ду шуна. ТӀаккха адам дукха мел хила а новкъа доцуш хьал ду шуна. Ца боьлхуш ма Ӏелаш, хьажа ца хӀуттуш ма Ӏелаш, накъост ца деш ма Ӏелаш, шайга далаш дерг делаш, ахчанца хуьлийла иза, дегӀаца хуьлийла иза, даьхница хуьлийла иза, транспортаца хуьлийла иза, шайгахь болуш болу гӀирсаца хуьлийла иза, тепловизорца хуьлийла иза, башхалла яц иза. Шайга далаш долу гӀо ца деш ма Ӏелаш. Тахана вай иштта гӀовшаха цхьанний лазам тӀеӀоттабелча, цхьанний бохам тӀеӀоттабелча, вай гӀовшах карош хилча, иза вайгахь дин хилар билгало ю шуна уггар хьалха. Цундела аса церан гергарчу нахе уггар хьалха собар доьху, сийлахь волчу АллахӀ Деле собар доьхуш, чекхбовлар доьху.